Tu carro hace un ruido al prender y no sabes qué es, quédate en este video, te voy a enseñar en dónde está la falla, pero antes comenta y comparte para más gente, así que manos a la obra. Cuando él prende, la polea siempre se sale y se entra, así que la polea mecánicamente ya está malo. Mira, aquí tenemos ya la correa que cambiaron, se ve completamente nueva la correa, pero ya está comenzando a romper por la parte de afuera. Mira cómo está destruida. Esta es la falla, este es el detalle que la gente a veces no se da cuenta. Mira, se ve bueno, pero trae un hule aquí en la mitad. Esta es la que, para que ayude la vibración, pero en este caso ya está completamente ya destrozada esta parte. Así que la recomendación a este dueño de vehículo es cambiar esta parte no sirve. Solo por esta partecita tuvo que cambiar cuántas veces la correa. Siempre para hacer una reparación, puedes mostrar acá, mira. Siempre hay que mostrar, mira cómo está completamente malo esto. Esto es la que le come la correa, pero la gente nunca lo revisan completamente los pules. Así que le vamos a dar un precio a ver si quiere hacer conmigo o que vayan a su mecánico de confianza. Le vamos a mostrar las partes que están malas para que él vea qué es lo que estamos haciendo. Porque esto es mecánicamente, siempre hay que trabajar con la visión, ver en dónde está la falla. Y así que el dueño de vehículos sí quiere hacer con nosotros, quiere la confianza, por eso ha venido. Aquí tenemos ya la parte nueva lista. Como ustedes pueden ver, así tiene que ser, mira. Así es la parte nueva en comparación de la parte vieja. Siempre hay que machar que siempre sean las mismas partes. A veces son diferentes, pero en este caso sí está exactamente como tiene que ser, mira. Así que aquí está la parte, lo vamos a poner. Aquí tenemos la correa. Siempre hay que guardar las partes viejas para mostrar al dueño de vehículo, para que él se sienta seguro, porque siempre dice que viene de otros lugares que pagó y no le hicieron un buen trabajo. Siempre hay ese detalle. Siempre yo acá les guardo las partes viejas y les enseño de qué les estamos haciendo el trabajo y para que tengan esa confianza. Así que manos a la obra, vamos a instalar esta parte. Tenemos una cuña acá, vamos a ver. Aquí está la cuñita, lo vamos a poner también. Ahí vamos para adentro. Vamos a poner el tornillo, vamos a apretarlo. Así va esto. Así que listo, mi gente, ¡préndelo! Está listo y armado como tiene que ser. Ya no se está moviendo, antes se movía así. Así que pilas con eso, mi gente. Siempre acudan a su mecánico de confianza para que le hagan un buen trabajo y no tengan que gastar, como ahora dice, como 5 a 4 veces que ya ha cambiado esta correa este dueño de vehículo. Así que, mi gente, no se olviden de decirme de qué ciudad me están mirando para mandarles un abrazo, un saludo. Y así que un saludo y un agradecimiento a toda esa gente de las redes sociales que gracias a ellos estamos aquí siempre activos. Pilas con eso, mi gente.